It's just great balls of fire. Kisses, baby. Feels good. Hold me, baby. Well, I want to love you like I love a should. You're fine, so kind. Got to tell this world that you're mine. I chew my nails down and I twiddle my thumb. Good morning, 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 good morning. Good morning, Pilipinas! Sa mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department, si Chief Ramir Tanay, ang nagbabalik. Kumusta na, Chief Ramir? Matindi si Jake. Uminibo si Tsura paghali niya sa Europe. Paghaling Europe, uminibo si Tsura kang lalaking ini. Lalong nagiging giradadagon mo si Agamulak ka. Dadagon ni Chief Premier si Agamulak sa Itsura. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw Lunes, Petsa 20, mga tugang kambulan na Enero. Salbatan na Chief Premier. Anniversary mi palan ngunya ni Missy. Wedding anniversary mi palan ngunya. Perang taon na kami. Nakatsaga ba ako ano? Nakatsaga ako. Nakatsaga siya. Good morning po, Legazpi City. Kumusta na? Tabi kita ka boss, may mga birthday ngunyan. Happy day. Kumusta lamang po sa tuya na mga may birthday dyan? Makitext lang po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano sa man na partikan mundo. Sa luwas, mga kasangga natin dyan, mga tugang suyang mga partners, kasabay si Jimmy Nasalita, ang sa tuyang Chief of Reporters, sa kasabay dyan si Josh Babino, Karen Ala, Jomar Bianasin, Al Armario. Good morning sa tuya tabi na mga birthday celebrants ngunyan. Alright. Oni pa sa tuyang Marhay na Bareta, mga tugang sa morning hirit, sabi digdi sa para po mga tugang ini sa karahayan ka na sa tuyang salod para po ini sa karahayan kan sa tuya tabing salod sa pagkaaga. Eat like a king by day, like a pauper by the night, by night. Yan, Sabi, mga tugang, remember, tandaan sa data po ang pinakasikat na tatramo na, you are what you eat. Ikadatabi iyan. Kung ano databi ang pagkakaon mo, iyo databi ka yan. It's also true that you are when you eat. Because of the human body's circadian rhythm, the same food eaten at breakfast or lunch are processed differently than when they are eaten or at dinner. Bicolon ta daw ini. Susog mga tugang sa mga eksperto kung ano databang pagkakaon mo, iyo da ikayan. Garo tama, Chief Ramirez, ano? Garo tama sa imo, Totoo databi, mga tugang na kung ano databi ang pagkakaon mo, hiyo databi ang pagkatawo mo. Dahilan mga tugang tan human body, igwada kit ang lawas ng tao, igwada pigapod na circadian rhythm. Kunain, ang sa tuya databing lawa, pagkaon na pinagkakaon oral daw, iba man databi ang proseso kang kung kinaon mo yan na aga, kinaon mo databi na udto, umagin sa paggabanggi. Napag-araman mga tugang kan mga researchers na kung ka databi nagkakaon nin mga pagkaon na maprotina asin po mataba sa pagkapamahaw sa breakfast, ikadatabi pwede kang magniwang. Talaga may tsansa kadatabi mga tugang na magniwang and magigi kang makusog. Talaga. Kung ang pagkakaon mo databi mga tugang sa pagkaaga dakol na energy, dakol databing energy, may posibilidad tabi de ka po magniwang. Asin siring man, mga tugang may tendency kadatabi na tumaba kung magkaon kadatabi nin mga pagkaon, mga tugang na nakapareho kaan sa pagkabanggi. Asin sir, may posible kang magkaigwanin high blood or heart disease kung nagkakaon kadatabi nin mga matataba. Yan. Excuse me po. Yan tabi ang mga Marhay na Bareta.
Mga tugang ini po sa indong programang Morning Hirit sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Lunes. Pet sa 20. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Maraming tanawan mga boy namanong report. Hali po dyan sa luwas. Kaiba mga tugang ang Mega Force Patrol. Jimmy nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Good morning sa bago niya itong technician. Oh, grabe so kuwan kayo. Di bakasyon sa Europe ano? Tagalog. Tagalog yung bagsay mo. Tagalog yung bagsay mo. Pinadaraw ni Madam Tagalog, taga Manila. Oo. Hindi man tao eh. Hindi man marunong magbikol. Para nag-call ako, sabi, lo, Oh. sino to? Oh. Niya ko si Jimmy. Hindi ko may naintindihan ng bikol eh. Tagalog daw siya. Ano? Matindi pala ano? Matindi pala. Umini ba? Mm. Oo. Ba't yung boses niya? Iba na. Iba? Pinito yung boses. Okay. Salamat, Bibi, sa mga dagdag niya itong bareta. Nag-tumar action tulos an manihamento kan 6-in-1 Corporation para makontrol ang infestation in langaw sa barangay Tambo sa Ligao City. Aha. Kung matatandaan ka na kaging simana, nagbutuan reklamo gikan sa relocation site, likodan sa nakan poultry, sagkod na nakaabot sa karaman kan DCGB News, automatic pig-validate niya to ang reklamo which is confirmed hanggang na interview niya to digdi sa DCGB si Kagawad Ted Residilia. Sa madaling sabi, nakaabot sa karaman kan management kan Manokan ang problema. Ang ginibo nagpadaraan mga ininin mga tao para mag-instalar nin mga fly traps asin nag-spray nin mga kimikal sa luwas sa laog kan Manokan para totally makontrol ang widespread kan langaw. Ini ang sinabi kan operation manager kan 6-in-1 Corporation si Mr. Ulysses Lim kung sa inyo niya na aldaw expected ninda na kontrolado na ini, Bibi. Ang rason sa kunata nagkalangaw sa lugar, iyon sigidang uran, epekto kan shear line. Sabing paborabling panahon ini para makapag-bunay asin marikas na mahimsa ang mga langaw sa pagsabing perming dumog ang mga ipot. Sa ngunyan, open sa sendang farm ang mga inspeksyon sa barangay, sanidad, asin sa lokal na gobyerno para mahiling ang sitwasyon asin improvement kan kapalibutan maginduman sa mga nakapalibot na mga harong. Mientras tanto, yung kasong ipapod sinda sa City Hall, susog sa nasabi pagadag ni Kagawad Ted Residilia para sa dialogo entry kan mga residentes ang korporasyon na mag-attender tabi Bibi and nagpapasalamat man sinda sa mga aksyon man kan lokal na gobyerno na maging matrangkilo ang operasyon kan sa indang Manokan. Dangugo niya to si Mr. Ulysses Lim sa entrevista kan DCGB News. Ano po sir, actually kung magkikirutuan po parang bulan, actually start pa po yan ang December, initial line. So, pwede po kitang apasa po baga ng garatan ka, pero may maulan, malibot. So, controls po ang langot po sa panahon na araw. Kaya iyan ang paboritong environmental langot para makapagputos din. Favorable sa weather condition para sa multiplication inda. Yes po, sir. Although kami po sa laog ginagawa po siya. Kung sa open po actually sa Muyang Farm, nagpa-pandutan, nag-visit naman po ang sanitary office sa Panginoon po ni Mayor na nagkakandak po sa inspection. Pag hindi po ang barangay nagkakandak po ng inspection. And dahil hindi po hindi ang actual na scenarios sa farm. And yun na po nga nito. May naman po sinasabi po Ilano, pero sa level B po kasi may sinasabi kami tolerable and manageable. So, kaya lang, tatong pong mag-harvest po kami
isang punahagi semana. So iba pong mga langaw siguro po nakaruluwas. Kaya yun po sila kapag ito niya ano sa tao. Apa, okay. Manageable man tabi dabi pine. As in naglalawom sila epektibo itong sa sulak lang ninda fly trap and itong pag-spray nin chemical sa kapalibutan. Nangyari na ito dahil sa sunod-sunod so uran and so iba nakaruluwas so mga langaw. Oho. Yan tabi bipen sa tuyang follow-up report. Jimmy Nasalita, DC GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Very good yan. At sinda-sinda mismo. Wala ano yan na buting kayan ta mga tugang sa pagi ni Jimmy kanuminaging Sabado. Biyernes, Diyan po mga tugang sa Barangay Tambo, Ligao City. Yan po sa aksyon. Ngunyan mga tugang kan lokal na gobyerno. Salamaton tabi. Muna very cooperative naman sa may sarili. Mga tugang kan manukan sa sinabi ng lugar. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alarmario na sa linya. Good morning, Paringal. Good morning, pade. Ay daw ka kan mga fans mo. Ayun nga ni, grabe. Nagabi sa gibok kaswapon. Naglakaw kami, tara mo man sa nabaya. Yun lang sa paingalo. May travel kami kaswapon. Bay, sana? Sa masunod? Di man napupundo yan? Ano ini? Basta, nakulong sa imo nagidaw. Iyo. Di man napupundo yan eh. Nagduman sa mga Bagay amigo nga ta. Sa bagay nga, may 2028 pa man. Alawig pa man nga. Alawig pa man nga. Kayang-kaya pa yan. Tama yan. Retired ka naman ngayon kan. 2028. Pwede. Happy Fiesta. Salidaan mo na si City Councilor Ralph Andes. Bakit? Senior naman Oh, baga. senior naman pala na, no? Senior naman pala. Tama man. Pwede. Pag-retired, tadi 60 naman kita. Yes, senior naman. Pwede. Senior. Pwede naman kita magsalida kay Ralph. Masabi sa Nalpanis. Salbatan ng yan eh. Kaya paano po niya kung salidan niya kanduwang ini? Ganyan, panahon pa ni Ralph. Paano niya pa niya? To. Wala pa kita eh. Wala pa kita. Pero absent si Ralph kasunma. Yes, very good. Absent siya. Absent? Absent. Simple. Makukumpleto na ko ta so linyada. Oo. Kaya tulo na sana sa kulang. Dinaugan man ni Baling Vince Baltasar. Tapos ni Tots, si Tots na Ayo. apelido ni Tots. Tots. May salida. Oho. Kumpleto ko ta. Kung minabot ka pa. Lalo na. Pagyari sa ka ni. Oho. Daw ka ni bata sabi ni Bulaklak. Ano sabi? Ay, bago pala napangaran mo niya si Si Siam. Bulaklak, nakalakop man ano? Ay, si Bulaklak. Numero 1 ano yan. Bisita ko yan. Nakalakop man ini si Bulaklak Ano May sabi? listahan yan. May listahan ka mga pistahan. Ay daw, bata, may bago pala napangaran si Siam. Sabi ni Bulaklak. Ano sabi? His ham is smelly. Creative man siyang maray, ano? Creative man ang maray si Bulaklak. Creative man. Hisham pala, Ismili. His ham Ismili. Ismili. May naparong yun siya. Bago Ismail Ismili. Okay. Bueno. Sige. Sige, mali. Sa informasyon. Putol. Yeah. Enero na. Talagang sobrang tulong bulan na sana. Eleksyon na. Pahirigusa na sa mga politiko sa pagbisita sa mga barangay para magkamirinbidan. Inikanyan ang aktual na nangyayari sa mga barangay. Maski anong mga okasyon, yaraw na talaga sinda para dahil mawalat sa grupo. As in, baliwalaan sa indang pangaran. Digdi sa Legazpi City, ang team talaga ni Hisham Ismili.
Siyam Ismail, board member, candidate, Kapitan Liga President. Ngunya na nagaspi ang alkalde kan Legazpi, kasabay permian sa iyang grupo sa pagpamiridbid na sa mga barangay. Nasa Roma na grupo, so iba, may nagkaranya-kanya, nalakaw para magkabintahe man sa indang pag-iriba. Maski mga independent aspirant, may sadiri man nalakaw para magka-miridbidan. Kung minsan nga ni, nagturuparan sa sarong okasyon, araw okasyon man, nagturuparan digdi. Pero ang karahayan mga politically matured talaga sinda, mga professional, kaya okay lang na nag-arampangan, kung minsan nga ni, nagkarantyawan pa, in professional way. Yan talagang kagayonan kan politika ngunyan digdi sa Legazpi City. Yan, tabi ba rin, advogaras kan informasyon digdi sa Dawas. Salamat sa mga naging bisita ko kasod ma. And ka mga Alwinis Naldao, thank you. Thank you kay Senyor Santo Niño. Yes, Yan ang report, Alarmario. Thank you. Salamat paringal sa report. Hali po dyan sa Luwas, 5:27. Oras mga tugang sa DCGB asin sa Pilipinas o sa mga birthday greetings tabi. I-text na nindo papasadahan tatabi yan ngunyan mga tugang na pagkaaga sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Magandang morning tabi. Happy birthday ngaya kay... Wara lamang Maray Bareta. Okay. Iba man na rin paruka ini. The best kaboy. Binaligtad yan, migo. You eat what you have. Okay. Iba man talaga. You eat ngaya what you have. Yan. So, kasawa ko reaksyon nga para ang tabay. Thank you, migo. Good morning, Sir Henry. Good morning, tabi sa mga morning heriters from Dapdap MRF. Yan. Good morning, tabi sa mga taga Dapdap MRF. Maray na aga po sa Indogabos. Happy, ay kay Kwan ha. Happy good morning kay Fatima Sulia. Yan. Aratabo na no? Marata na, nakatutok na sa DCGB si Manay Fatima. Ang multi-awarded na Eco Manager. Yan. Best Eco Manager sa Legazpi. Happy birthday po kay Aida Mapagdalita ng Gabawan Daragalbay from Miletro Brigado ng Pag-asa. Maray na aga po. Good morning, Tabi Henry M. I hope you'll have me. Pwede tabi-tabangan mo ako na mahapot sa aliko kuno arin ninda sa salidahan ang raot na kontador ko. Sige sa natuga sa kapahalat dahil tabi kaya ako dyan sa main office ta. May kamatian ako. Rogel alaw rin ang kabangan kamaligalbay. May ari ng kontador laom ko an sa imong dapat ka ini o may ko ano yan Roger. I-text mo tabi sa Kuya Migo so eksakto mong address. I-text mo tabi sa eksakto mong address. Buda tabi so anong pigahagan kan alay ko kanjing? Eksaktong address, account name, tabi buda contact number. Yan. Iyo tabi paki-text mo tabi kan sa kuya Iyo tabi an iti-text mo sa kuya. Account name, kompletong address, exact address kung saan. Buda tabi iso concern. Paki-text mo tabi sa kuya. Kung ini-forward ko do man na Rogel alaw rin sana. Amay dahil ni makukuha taga-kabangan kamalig. Ano tabi so eksaktong address purok uno kung ano tabi kabangan kamalig albay. Okay? Pakitext mo tabi sa Kuya Busing Good morning po. Lunes na Lunes sir. Wara tubig malawog. Talaga? Dahil tubig ay nako. Good morning tabi kay amigong Jonas Rosal. At saka good morning tabi sa mga birthday celebrants natin. Belated happy birthday kay Madam Beng Ogadan Versosa ng DWCL AGTC. Yan. Good morning tabi. Mga taga Divine Word College of Legazpi. Maray na agad tabi. Yung kaya iba ini na naglag pa lang sa mga reaksyon tungkol sa allergy. Good morning sir, pwede tabi maabot sa prime water? Wara kaya tubig sa Salvasyon Daraga tulong aldaw na po. Ay, deka pong mahaputan yan. Happy birthday to you.
Di ka pong mahaputan dyan sa prime water. Wala ka lamang kimahaputan dyan. Babati, tabi, belated happy birthday kay Princess Jane Aicardo. January 19 po, birthday niya. Thank you. Alright, sige. Okay na, sige. Wara po tubig digdi sa Malabog, Daraga, Albay. Ayo good, ini sa konektado naman. Wara da tubig sa Malabog, Daraga, Albay. Ano na yan? Prime water. Ano na ka mo? Ha? Karasa pa, di lamang ka mo abiso. May kiraraman tabi dyan sa bagay na yan. Ha? 5:31 sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Crew headlines kan mga bareta. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Kumusta dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Mga senior citizen, kakarampago ng Senado para sa 500 pesos na Universal Social Pension. Oo. Ano na yan, Paring? Dahil pa pala nini natutukar lamang sa Senado. Pag-una ko, Last year, Lamos na so- pinasarkan kamara. gigibo na 1,000? Dahil last year, pinasarkan kamara. Oo. Dapat may version ang Senado. Ang natural, Tinawag oo. naman sa komitiba ni... Ano yan? Amy Marcos. Oo, oo. Sabi kan representante kan senior citizen, maski nga nagpersonal na nga ako, napakioro na to karona, Oo. hanggang ngunyan nga, dahil pa lamang naka-schedule. Nata daw. Yun kay Manay Aimee? Oo. Ay, at the moment, Sa kamara, tapos na ang trabaho ninda. nangiturog sa pansitan sa komite. Bata ngaya, ang sabi, 8 na sanang session days ang natatada Nay- bago magpahingalo sa February 8. Pinagkaturog pala ni Manay Aimee. Pinagkatulog. Kaya ngunyan, tutubtubon sinda doon sa Senado. Nay, nagpangyari sa mga senior maabaka. citizen. Tugang ang presidente kang Pilipinas. Dahil ma-action na. Ano, di yan pa rin sugibo na 1,000? Iyo. Oh, kaya baka bang palang totoo sa mga bareta na 1,000 na. 1,000 man. Tama ito sa 1,000. 500 man talaga giraray. Tama ito sa 1,000. Oo. Ini si Universal Pension. Ayan, Sabi iba yun, ito. Oo. Kabos dahil nang sabi ka na nga publika. Yes, Basta yes. senior ka, tatawag Igwa kang ka, 500. 1,000. Oo. Tama, oh. Oh. 500 ini, 500. Hindi, so 500 iko niya ni. Oo. Ay napangyari sa maabaka. Tapos na, wala na yan. Pag inabutan, sinapusan ang kang term ninda, wala na, ma-refile sa masunod. Oo. Ala. Tapos, Okay. Food security emergency, posibleng i-deklarar sa Enero 22, sigon sa Agriculture Department. aha. Impeachment kontra kay BP Sara Duterte, pako supisyente ang suporta sigon sa House Secretary General. Aha. Sa kudangon yan, anong pasa na Anong pasa na? ang talagang porsigido na masuporta? Ako sa lingkod din. Nagtaram ng presidente. Nakul pala ng kaipuhan. Respetuhan ka ng presidente. Oo. Oh. Yan sa santo, live streaming, kansesyon kansang ng bayan, isinulong sa Kamara de Representantes. Nyan. Ngani ngayang maraman ka mga konstituentes kung ano ang mga pigigiribo ka mga ibinuto ninda. Buda mailing lamang kung si Sayan ang tatao, buda day tatao. Yan. Oho. Yan sa santo, bagyo, nalaog ka na impact. Nyan. Nag-abiso ang alkalde, si Mayor Magalong na magdistansya. Aha. As in magsulong ng face mask pero dahil man kinakaipuan na mag-lockdown. Impacts sumangkipak sini pa di. Sumangkipak. Oo. Kadagos mo nilang contact tracing tuman sa mga nakasalakan nagpositibo. Kayang-kaya ni Mayor Magalong? Oo. Tama pa nagpinga festival. Iyo. Yung mananggad ay matawo niya na di. Sa Albatana. DA piglinaw na dining kakulangan sa bagas sa nasyon. Implikasyon ka National Rally for Peace kan Iglesia ni Cristo pang politika atin ba kung pangkatrankiluan sigong kay Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. Aha. Mga inisyatiba kan DTI kontra sa e-cigarettes kulang pa sigon sa chairperson kan Senate Blue Ribbon Committee. Mantang Tri-Committee para to karon ang regulatory framework sa vloggers, bibilugon man kang Kamara de Representantes. Logo kan Food and Drug Administration bawal ibuktak sa mga produkto.
employer kano FW nagadan sa Kuwait sa sangataning kaso kan DMW. Aha. Bantang K9 dogs ipinawagas sa NAIA kontra sa cash smuggling. Yan. Aha. Ayan, magkarga na ka mo. Yan. Sigurado na ini. Sige. Sobra dos sa diesel, Salbatan. sobra piso sa gasolina. Oh my goodness. Ang final announcement mamaya Aha. sa araw mo niya to. Yan. Oh, ano ba yan? Yun na ini. Yun na yan. Enjoy yun talang. Hindi yun. Okay, jambi pa mga ilang siya ng paggaga. So dyan kang PYS Enterprises na po sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Caldujan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo ay PYS ninyo yan. 24/7 konektado kung mas kinaing load. From Newsbase, ini po si Martira. Good morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat pa rin Mars sa mga headlines. Ngunyan na pagkaaga, yampan mga bareta na maruluwas sa mga periodiko nasyonal. Alagad inot indong na antabayanan. Ngunyan pungaldaw, digdi po mga tugang sa indong programa sa Morning Hirit. O sandali lang, aramon ta daw ang latest na kamugtakan kampana. Kasapon, maugmaon ako, umininit, adi? Buda Sabado? Marayon, so init ka. Nakapamara ako maghapon pati, ha? Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. On the air ka na po. Go ahead po sa latest forecast para sa kamugtakan kan panahon. Para po sa tuyang weather forecast ngunyan na Lunes, nakaka-apekto ang northeast monsoon lalo na duman sa northern and central Luzon, matinaban sa ibang parte kang Luzon. Ang Kabikulan nilalawan man sa maghapon ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Alagad niya ang tsansa ng mga pulo-pulong maluyang pag-uran. Matamtaman na duros na halos magting sirangan na matian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinatigagwat kang temperatura ngunyan na maghapon, 23 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:12 ngunyan in aga, masulno pa siya na alas 5:40 nin hapon. Alam po di sa DOST Pag-asa, Ariel Sangudio. Sir Ariel, kaso Sabado baga boda Domingo, mininit. Kumusta po ang kwanta sa mga masunod na daw? Alas po, maray man sa tuyang panahon. Ngunyan na maghapon, pati naman sa mga masunod pang aldaw. Diyan, May magitang naiiling na mga significanting mga pag-uran sa ayun. So Shoreline, dahil na wala no Shoreline? Ayun po, medyo nagluyang epekto ng shoreline. Alas pa yung shoreline sa ngunyan man na nakakapekto dito sa Pilipinas. Ayan, okay. Salamat po, Sir Ariel. Salamat po. Salamat o yan. Yun tabi mga tugang luminuya so shoreline. Kaya, ito kaya ang kausakan padagos na pag-uuran. Ito ang kausakan padagos na pag-uuran, mga tugang sa satuyang palibot. Report, hali po dyan sa luwas kasabay si Karen Ala. Karen, good morning. Yes, good morning Tabi VP, good morning sa mga paraan tabay. Dai pasagkod ngunyan nin kasimbagan ang DPWH Region 5 sa surat kan sangguni ang panlalawigan ng Albay para sa magkakanigong mga kaputan may kinaaraman sa proyektong patulay na binitayan to Kilikaw Bridge sa Daraga Albay. Iyan ang kinumpirmar ni Acting to the Sangguni ang Secretariat Adan Eva kasunod kan pagpahayag nin kautuban ni Board Member Vince Baltasar sa sesyon na direkta ng darahanin surat si DPWH Regional Director Engineer Virgilio Eduarte tanganing insigida dangan direktang maaraman sa iya ang kamuktakan kan patulay na ini takon magigirimduman bagatabi VP so mga residentes kan nasabing lugar nagaraputan na kuno ari na lamang pupunan ang bagong patulay na ini sa pakipaghuron kan DCGV News kay Eva sinabi kay ning petsa 8 kan nakaaging aldaw pagkatapos ng kang regular na sesyon kan formal tulos nindang pinadarahanin surat ang nasabing ahensya de gobyerno bilang pagsunod ngani sa kaagadan ni Board Member Baltasar. Halagad kinumpirma ni Sangguniang Sekretariat na nakaaging petsa 10 kan bulan na ini. Formal naman kuta na resibikan DPWH Region 5 ang surat halaga day pa ang Sangguniang Sangunyan na nareresibing kasimbagan sa surat hali sa nasabing ahensya. Ngani na ikumpirmar man ang sa intang presensya sa magkakanigong kaputan sa pagdangog sa sesyon kan Sanggunian. Kaya ngunyan
Tigalat nindaan bagay na ini sa ahensya, nga ni mapunana ang mga kaputan may kinaaraman digdi. Para sa kaaraman kan gabos, magigirong bumana sa inot na ipag-report kan DCGB News na nagpayag sa session si Board Member Vince Baltasar na maaraman sa DPWH Region 5 ang detalyadong progress report dangan nuarin ang target completion kaining proyektong Binitayan to Kilikao Bridge na anong na taunang ipig-introducer na papakarayon halagad sa good mo niyan dai pangkapuro progreso susug sa mga residentes kan nasabing lugar. Yan tabi VP ang report Karan Ala with Boy, DCGB News. Salamat Karen sa report. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linya po si Jomar Bien. Hello Jomar, good morning. Come in. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. May palan talagang nag-checkpoint na ang mga otoridad. May connection dito bagang suko, malik checkpoint. Digdi sa Banuan kan malilipot. Bago pa mag-alas 5:30, namamara na ining mga miyembros kan malilipot PNP. Kan mga nag-aaraging bihikulo, dahil pili ini pero random. Dahilan sa kadakulan na tulos kan bihikulo nag-aragi digdi. So, na-timingan ang gadsana. And pero dahil pili ni BP Henry, mga kotse, mga pick-up, mga four-wheel sa mga motorsiklo sa indang pig-checkpoint. Pero riparo tamang girari digdi BP Henry. Ang dapat talaga ki mga motorsiklo, nagmumotor na may violation, patunay na maski nagpaka-helmet, ang pag-idangadang na nariparo ang checkpoint, minabalik tulos, then minatarambay o kaya naghahanap kay mga lugar na pwedeng lusutan. Sabi didikan mga kaulay ng pulis, kada kalingin kan violation kan, mga daing lisensya, nahi-helmet, tapos sa huna mo, ano yan, daing violation, pero pag nakailing kay checkpoint, doon na ka na mga daing lisensya. Mientras tanto, BP Henry, kaya di ba masapig follow-up na di sa Malilipot PNP. So, aksidente yung nangyari ka sa bago sa Purok 5 kan barangay San Jose Malilipot na ikinagadanin sarong persona. Susog digdi sa informasyon hali sa Malilipot PNP na alas 7:30 kasubanggi mantang nagbabiyahe pasiring sa siyudad kan Tabaco ang sarong utility van. Pag abot digdi sa may barangay San Jose, hali ini sa siyudad kan Tabaco at sa siyudad kan Legazpi, nakasabatan ng daan motorsiklo na pinagmamaneho ni Adrian Bobeles y Adornado, 30 anyos, mayagom, residente kan San Jose Malilipot, Albay. Habang makaskasan padalagan kan duwa, pagabot digdi sa Purok 5, digdi na sa may parting ibaba, kaining kahalabaan kang patukad na highway digdi sa San Jose, bigla na sanang ining nakamotorsiklo buminalyo ki lane kasabat head-on collision ang digdi sa public utility van na nagresulta tangani na magkawarsak itong sobrang kusukang impact BP Henry. So van mismo para sa mga windshield, grabe ang damage kang atubangan, samantalang nakabarabad ang biktimang si Bobeles sa tinampo. Dinaraan mga ini sa hospital, igwang mga injuries man sa driver, mismo kang public utility van at sin ibang pasero, pero ining si Bobeles dead on arrival sa pagabot sa hospital sa siyudad kan Tabaco. Kaya BP Henry yan mga initial na informasyon. Hali digdi sa Banuan kan Malilipot. Jomar Bien, DCG. Paningit sa Morning Hirit. Salamat Jomar sa report. Hali dyan sa luwas. Mga tugang aram daw tablin daw na ang pinakasaday na ikos makakuatabay sa Singapore. Ang pinakasaday da tabi na ikos o pigapo na smallest breed of domestic cat.
Iyo databean makukuha sa Singapore. Ang apod kay na yun drain cat or Singapura. Unahin, ang lalaki da kay ni nagtimbang nin 6 na libras. Mantang ang lalaki nagitimbang po na 6 na libras. Mantang ang babaeng ikos minatimbang databe nin 4 na libras. Sa ibong dalado, aram daw din do mga tugang na anikos may kakayahan na maghibi. Talaga. Anikos databi mga tugang naghibi. Anikos databi may kakayahan na magsuriyaw. Anikos databi may kakayahan na maghuni. Siring mga tugang sa ibang hayop, inidatabi ang pagkakaiba mga tugang kaniko sa inda. Pala na ni Kosing, mariparo mo paminsan, maribok ko nun yan sa atop. Lalo ko may kariba ni. Salbatana. Anikos, salbatana ang ribok. Anikos, databi may unique mga tugang nakapabilidad sa pagitabi nin pagsuriyaw, paghibi, asin magin ang pag-ungol. Nakukulugan na tabi ang ikos. Kung kaya mga tugang siya, may kakayahan na maghiwi. Sa ibong nalado, hanggang sa ngunyan mga tugang day masabutan kung nata tan igwaki arog ka na bilid na ikos. Sa ibong nalado, bako man databi totoo, na ikos igwa mga tugang nin siyam na buhay. Ans ikos, makaskas po na nakadulag sa anuman na peligro, dahilan po sa kaskas kan lawas kaini. Kailan sa agility, asin athletic na lawas mga tugang kan ikos. Yan, Iyan po ang mga dagdag na kaaraman. Yung mananggada din naman siyang kon ikos. Kapo mo na ikos. Anikos baga pag pinaturon mo, pagugbakan mga tugang tindog siya. Di ba? Di ba? Kung bako man dyan sa mga atop, kung sa'y nakanto, pag anikos mga tugang may kairiba, salbatan ang ribokan ikos. Paningit sa Morning Hirit. Maribo ko noon na ko sa day. Hello? Pre, morning. Morning, pare. Kaya nang bali ang panahon. Iyo. Nag-walking ka? Hindi, ako naka-walking. Oo. Napagan ako kaswapon, nagpasir ba? May pasiring matnog. Iyo nga ni. Ding uran. Yes. Pero kulibat ko pa lang sa ikos. Anong reaction mo sa ikos? Unique baga talaga, mariwok. Iyo. Kansaro ka naman nga may ikos dugal diba sa edutan bisal batada di ba kay ibang lalaki. Di ba ko ikos? Latas unta. Saka na ipade. Iyo man nga de. Ngeri habo ko magngarad. Tamadus ko do kita ngunyan. Makadamay kita. Makadamay ka pa ni kang sibilyan. Makadamay kang sibilyan. Unique baga. Iyo man nga. Actually, maski ba ko ikos? Ay, nasa mo. Pag ding ribok baga, maroton. De lamang, kamugtaki. Awinda, mamay. Si Sarawayo Henry is paningdods M., na. ang lalaking hindi inuumaga. Report tayo, hali po dyan sa luwas. Kasabay mga tugang si Joshua Bino. Joshua, good morning, come in. Hello. Go ahead. Come in, Joshua. Yes, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag man niya itong balita, nagray na ang panahon, magkatarapos-tapos na andik laging mga kanal digdi sa Legazpi City. Sulod ng aasikasuhon man kan Legazpi City Engineering Office sa panginot ni City Engineer Clemente Ibo. Iyo ang magkapakararay, magkataranggal, ining mga nangaraya kaya ng mga wire nin telco. Sa madaling sabi, tigapod, spaghetti wires sa palibot kan syudad ni Legazpi. Aminado si Engineer Ibo na medyo matanglay, mapagal sa parte ninda na pagpakaray, pag-arali kay ni mga spaghetti wires sa palibot kan na syudad kan Legazpi. Minsan,
dahil nakikikooperar ang mga telco na minsan man nakikikooperar pero ningas kogon sigun kiibo gustong sabihin minakooperar sa nasapoon dahil na minabalik sa ikadua ikatulong simana. Sigun kiibo difícil man na basta-basta sinindang magburugnot, magtaranggal kan mga spaghetti wires. Takon may mahiro sindang day dapat nindang hiroon. Tama man. May maputol na day dapat nindang maputol. Tama. Nag-istorya kaya bito ining si Ibo na kana inot nindang pagkondusir ning clearing. Tarangkas sindakan mga spaghetti wires nasabay na maputol. Sulinya kan Bisayas. Duang simanang nawaran ki connection sa Visayas. Oho. Naputla ninda. Dapat may carry bang taga-telco pag nag-ibukaan? May kaibang telco ko di susug sa istorya ni Ibo. Tulong si Marcin nang nag-clearing. Silot na simana, kaibahan ninda. Ikadiwang simana, dahil na nagbalik. O dapat iyan, may carry ba? Kaya medyo difícil man sa parte ninda. Lilatos? Kung makaputol nin dahil dapat mahiro, pwede sindang madagitan. Iyo. Worse, pwede sindang kasuhan. Kung makabugtak sinda kikable, dila mo para karay. Ang saro pang Lingaw problema. na to sa may pasiring duman sa may palawag sa moto. Salbatana. Abot na sa payo ko. Nagatangko sa angog ko. Sulinya. Ang problema, sa obserbasyon minsan, makabit ang telco. Sigun ki Ibo, puro-purupot bagan dyan sa mga poste. Iwiwalat na dyan tahan sa mga sunod nindang pagkabit, maunat na sana. Kaya, makanusun pagilingon, nangariya-kayaan, iba? Minsan man dipe, halimbawa ang customer mareklamo, may problema sa internet connection. Maduman sa telco, mabugtak, di panibagong koneksyon. So, nindang wire din naman mapapakinabangan, dahil naman hihali, saan rason, sa mga magtrabaho, ang kontrata mi ngaya, magkabit, o man sa kontrata mi, maghali, kilinya, kaya nababayaan, sulinyang dahil naman nagagamit, nababayaan manggaray sa itaas kan poste. Kaya iyon nagkakausa para magkagurubot ini minsan. Ang pwedeng gibuhon, susug ki Ibo, ang sanggunang panlungsod, iyon may kakayahan na gumibo ninlay, ordinansya, na mas may pangil na pwedeng mag-obligar sa gabos ng mga telco na nag-ooperate sa Legazpi City na makipag-cooperate sa City Engineering Office, lalong-lalo na pag-abot sa clearing operation. Kung isusog sa pahayag ni Ibo, magkatarapos-tapos na mga diklaging sa Manila na parte kan syudad, babalikan ninda ang clearing operation kan mga spaghetti wires na pinut na naman ninda kanakaagi pang mga taon kanakaagi man na administrasyon. Yan VP, ang dagdag na istorya, Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa lawas. Good morning tabi kay Francisco Felices. Day po kamo sa online sir. Nata po. Ay unin na po sa online. Check mo daw tabi dyan sa DCGB live app. Tabi check premier ha. Mel Balagilles. Good morning. Elisa Fajardo. Good morning tabi ha. Marilyn Bradesina, pakibati po happy birthday kay Victor Arias. Bradesina, lagi pong nakikinig sa iyo. God bless po. Salamat po. Yung kami sa Rawis. Good morning sa mga taga-Rawis. Sabi man ni Melogen Merasol, pwede po mahapot about sa Centenarian Law. Kung sa daraga kaya, tabi, pigpasa na so ina ako kung kakaedad na 85 kakaedad na 85 lang last September nga na nagpost sa Daraga Public Information Office na may ipapasa gilayon tapos priority so 80, 85, 90, 95, 100 ngungan na Enero hanggang unyo nga ng taon pwede daw magpasa gilayon pero waitlisted na daw sintabi so nagpasa last year ta maga 86 na nga na last year kaya tabi
sabi nga ng Enero, may makuha na magpasayer, pero nga na, waitlisted atabi. Salamat. Oh, that's your prayer. Ang internal law, existing po yan na 100,000. 100,000 pag naka 100 tabi ansarong persona. Pero tabi ang 80, 85, 90, day pa man po ang kibatas. Igwa kaan ang mga LGU gayod, ha? Igwa kaan ki mga LGU na ang mga LGU na pag inadgaro ganti taon na ninda. Pero kung batas po na national, ang igwa po lang center na. Igwa kaan ki mga na-approve sa lower house boda tabi. Day pa man nagigibong batas tabi ang iyan na kuan na nonagenarian, octogenarian, dahil po yan. Pero, ang mga LGUs, pwede na po kan mag-ibok, kanya-kanya nindang, style. Kaya, siguro, LGU kan po. Pero sa 100 tabi, sa lista, siguro doon na yan na magkakuha tabi kan maka 100 kuwang ka, nakaarog ka kayan, ha? Alright. Sabi ni Romel Babasoro, pwede po makitabangan, mapabuksan ang samuya ang right of way digdi po sa Kabangan, Barangay 19. Digdi po sa Laog kan St. Vincent Village, paluwas po sa release. May pig-irahay gayud po dyan. May pig-irahay tabi dyan. Anyway, kaya po ni Kapitan. Si Kapitan pa. Si Kapitan na pumbala kayan. Si Kapitan Isham, ay Barangay 19 pala. Bendito kay Isham. Barangay 18 si Kap Isham Barangay 19 pala. O sige po, nata po sinaraduhan ang right of way dyan. Happy birthday po sa aki kong si Nico Lunas. Nico Lunas, happy birthday. Tess de la Torre Marchan, good morning. Tabi sa imo. All right. O sige. Taod-taod, napapaduman nito sa mga pag-iriba. So, uyan da ang tabing yaw niya sa Barangay Piñaranda. Dahil na kinagkaaragian sa mga residentes dyan. Tabi. At nakasara so agihan kang riles. Mga tugang may garmay pigigibuhon dyan na proyekto. Okay? Bueno, ang mga balita masunod na. Magalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6 po ninaga. JB News Express.
Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Lunes, petsa 20 po kan bulan na Enero. Headlines kan mga bareta. Pag-review kan mga miyembro kan Albay Provincial Mining and Regulatory Board sa aplikasyon para sa sand and gravel permit nagpapadagos ngunyan. Tamang pagmanehanin basura naging parte kan buhay kan mga taga-barangay Dapdap. Sa lado nasyonal, mga senior citizens kakarampagon ng Senado para sa 500 pesos na Universal Social Pension. Live streaming kan senior citizen mga senior citizen o kaya live streaming kang sesyon kan Sangguniang Bayan isinusulong sa House of Representatives. Sa ibang nasyon, detention ni impeached President Yoon inextender kan korte sa South Korea. Business news, pork supply posibleng makarecover sa masunod na tulong simana. Importasyon kan pagbakuna ng HPV vaccine o importansya kan pagbakuna ng HPV vaccine sa mga babae na edad din 9 sagkod 14 anyos ipinaliwanag kan mga eksperto sa salud. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Padagos ang pinagigibong pag-review kan mga miyembros kan Albay Provincial Mining and Regulatory Board o PMRB para sa sand and gravel permit application hali sa Manilain na banwa na sa siyudad sa Albay. Sigon sa PMRB, iguanin 29 na application na uminagi sa indang pag-review kung sain na-endorso na ini sa Office of the Governor hali sa kabilugan na 160 permittees. Sinabi kan opisina na padagos ang pag-review ninda kan mga dokumentos kan mga aplikante, sharing kan bank securities, barangay resolutions as in personal data sheets. Katakod kay ni, siniguro man ni Acting Governor Glenda Bungao na dainin makakalusot sa nasabing proseso bilang pagsiguro na dai maabuso pa ang kapalibutan dahilan sa quarry operation. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, dumang kita sa report ni Jimmy Nasalita. Hali po dyan sa luwas. Bubulusan, Rilau Catis. May pangapudan sa provincial government Kanalbay na kung pwede, mapakarayan tinampo sa saindang agihan sarong residente na barian dahil anta ini nadalinas. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Nangangapudan ang Bubulusan Homeowners Association sa pagi kan presidente kay ni si Elisa Nasol kan barangay Bubulusan sa ginubatan sa provincial government through provincial engineer Dante Baclao na kung po pwede mapatinampuhan na lamang sinda ni na konkreto sa pagsabing palibasan na sa bakilid kan bulod an sa indang mga harong kung sigido an uran mahal nason ang tinampo. Ipigistorya kan house kan homeowners president na sutugang niya nga ni mismo na dalinas sa nangyari na barianin bitis. Sigon kay President Nasol, iyon na sanaan sa indang problema sa pagsabing ang mga housing units nasa bakilid kung kaya ang mga may edad na talagang may kadipisilan sa pababa pataas sa bako pa konkretong tinampo kung kaya apilo ninda sa gobyerno probinsyal, tibad lamang mapaunran sinda na mapatinampuhan na ang sa indang mga agihan sa pagsabing may nadiskwito na sa indang mga pinag-aagihan. Dangugo niya to ang tingog kan Presidente kan Homeowners Association Bubulusan. Magkain na po kami ng road concreting dito sa relocation site para sa may nagkadadaralinas na po kaya so sobrang sugang ko po nabarian na.
Opo. Himal na, kapagilid kaya pagahan ni Isko nito. Opo. Oo. Sana po ma-actionan naman po ning agata, lalo nga na nasigig pong ang uran. Kaya Kasi na may slope ano, pababa. opo, pa slope. Oo. Makang problema dito sa baha ko no. Ang tingog kan Presidente kan Homeowners Association kan Bubulsan Ginobatan Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Padagos mga tugang sa mga bareta, naging way of life na o parte kan buhay kan mga taga-barangay Daplap, Legazpi City. Ang pagmanihar kan basura. Inaansar o sa rason na nahiling ni Kapitan Glenn Barcelon kung nata nakuakan barangay Daplap. Anay kalabalong sunod-sunod na taon ang pagiging top 1 best practicing barangay on Ecological Solid Waste Management Program kan City Government of Legazpi kan taon 2025 para sa small barangay category. Sa programang kaya kan DCGB, pinaliwanag ni Kapitan Barcelon na importante ang suporta asin kooperasyon kan mga residentes dahil sa indang residensya nagpuon ang tamang waste segregation na kapag ang bagmanig di ang higos kan 5 mga eco-aids sa pagkolekta kan mga basura o 10 sa 10 purok sa barangay. Estratehiko man ang stricto man ay pinapasunod ni Eco Manager Fatima Zulia ano segregation no collection policy asin malinig ang sa indang material recovery facility asin ang gabos na ini ang personal na supervise si Kagawad Alex Agualio bilang parte kan Committee on Environment. Sinabi ni Kapitan Barcelon kay bahan sa mga narekognisar kan Office of the City Environment and Natural Resources ang pagkakaigwanindan in Recycling Center para sa pagproseso kan mga recyclables maging kapakipakinabang na produkto na naging resources man ninhanap buhay kan sa indang mga residentes. May 10 communal garden para sa food production, marhain na struktura para sa material recovery facility para dai maapektaran ang kan bagyo. Pag-record kung perang kilo nin basura ang nakukolekta, epektibong information education campaign sa pagi kang resource speakers hali sa OCNR kada best na may assembly purok-based meeting seminars asin ang IEC material arog kan mga tarpaulin. Ibang politiko nagugulpi na nin gastos ngunyan hali sa sendang personal na kwarta. Report kay Al Armario. Pero willing gumos nin personal na kwarta basta para sa Diyos. Yan ang gusto man mangyari ni Christopher Kitoko dahil sa legasya na bilang legasya niya bilang Kristiyano Katoliko. Ang pagtabang sa simbahan asin komunidad, iyo ang saro sa iyang pigbubusol. Sa entrevista kan DCGB News sa programa Kanako Bicol kan Sabado, sinabi ni dating Congressman Kitoko na pwera kan pigpagibo niyang dakulang imahin ni Mama Mary sa Barangay Pawa, Legazpi. Nangunyan saro ng tourist attraction. May plano pa siyang magpagibo ni Station of the Cross sa Limsog kan Santo Domingo asin parte kan Barangay Kagbakong, Legazpi. Bako sa sayang debosyon kundi magigipaining tourist attraction pag-abot ng panahon. Willing siya gumastos nin sa diring kwarta dahil sa iya mga nadebosyon asin igbabawal man sa gobyerno na gumastos ni para sa simbahan. Alagad bilang Kristiyano Katoliko, parte ni kan sa iyang debosyon. Alarmario, DCGB. Provincial Education Department laom na maaprubaran kan COMELEC ang sa endang exemption para sa pagpadagos kan sa endang programang asistensya sa laog kan election ban. Report kay Karen Ala. Naglalaom ang Albay Provincial Education Department na maaprubaran kan Commission on Elections o COMELEC ang sa indang exemption sa pagpalagos kan mga programa ninda, partikularmente ining pa-educational assistance kan sa indang opisina pag-abot kan election ban sa bulan nin Marso. Napayag ni Provincial Education Department in charge Ruwen on this DCGB News. Sinabi kay ning sinikap na niya tulos ang pagsumitir nin application for exemption sa COMELEC. Tangan inadaing maapektaran ang kadakol na programa ninda sa opisina, lalo na
alagad laom niya, sana makuha nindan approval kan COMELEC bago ninda padaguson ang mga programa pag-abot kan election ban period lalo dat mapaluwas nindanin fondo kan gobyerno sa nasabing periodo. Sinabi ni Ondis na sa iyang paghagad nin exemption, lakdangan ninay pasiguro niyang warang mababalgar o bayolaran sa iyang opisina durante kan pagkondusir ninda nin mga programang imbeltoan kwarta kan gobyerno provincial kan Albay, dangan padagusanan usad kan mga programa ninda para sa mga estudyante sa probinsya nin Albay sa laog nin peryodo kan election ban. Karen Ala, DCGB News. Libreng theoretical driving course padagos na pigo-perser kang LTO para sa gustong makakuanin lisensya. Report kay Joshua Bino. Padagos ang pagtaonin libreng theoretical driving course kan Land Transportation Office o kaya LTO sa saindang manlain-lain ng mga district offices digdi sa Bicol Region. Ehemplo, ang LTO Legazpi District Office nag-offer naman ng libreng theoretical driving course o tigapod na TDC na naka-schedule sa laog ng duwang aldaw, January 22 hanggang 23, 2025. Magpoon alas 8 ang aga, sundo alas 5 ang hapon. Libre ini na pwedeng atindiran kan mga gusto ng magkuakan sa hindang lisensya. Alagad, susog sa anunsyo, limitado ang slots kung kaya tanganin ng makapagparegister. Para notaan, magbisita sa nasabi ng opisina o LTO Legazpi District Office tanganin ng kumpirmaron ang sa hindang partisipasyon sa nasabi ng aktibidad. Ang kipuan sa nang darahon, photocopy kan sa hindang PSA birth certificate, photocopy ng valid ID, as in photocopy ng marriage certificate kung inay babaeng may agum na. Sa pagpasyar sa nasabing opisina, bawal ang sleeveless, bawal ang sando, bawal ang short, bawal man ang naka-chinelas. Ang theoretical driving course o TDC na tigapod sa rini sa mga requisitos bago ang sarong gustong maging driver makapagkuhakan sa hindang driver's license na po mag-agi sa siring na bagay. Dagdag de Bareta, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang, mga dagdag pang bareta sa lado lokal, dumang kita sa Premier Distrito Canalbay, tulong lalaki, arestado sa pot session sa malilipot kasudma. Bareta ni Jomar Biel. Tulong mga persona ang nakakulong niya digdi sa karsel sa Malilipot MPS o sa detention cell matapos na mga ini iyon madakop sa sarungpat session sa Busay Falls sa Banwaan kan Malilipot kasudma. Basado digdi sa informasyon sa Malilipot Police Station, nakareceive sinda nin informasyon na igwang tulong persona na nagkukundasir nin pasesyon o nagtitungki nin marijuana duman sa Busay alas 3 pagkahapon. Tulos ang nagresponde ang Malilipot Police Station as in naaktuaran nila na nagtiturungki man ang ganin marijuana ang tulong mga personang ini na mga taga Barangay San Roque kan Tabaco City. Ang saro sa mga ini iyon minor de edad as in pinagtaong kustodiya na kan Malilipot MPS sa indang Children's and Women's Desk. Mantang sa mga oras na ini, pinagprepara na ang mga dokumento para maplantaran kan magkakanigong kaso sa paagin in inquest proceedings ang mga sospitsado. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Magbabalik po ang mga bareta sa lado nasyonal. Magalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pangarap ay umangat pero minsan ay sanungat. Kabayanin kita sa Ginebra, ikaw ang inspirasyon.
Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako naman magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Con si JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Con si JP Lee, handang magserbi. Con si JP Lee, handang magserbi. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:17 po nin pagkaaga, padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta. Nangapudan po si dating Senador Kiko Pangilinan sa mga dating kaibahan kay ni sa Senado na madalion ang pagpasakan motorcycle tax law para dai mawaranin trabaho ang ribo-ribong riders asin mamantiner na maasahan ang opsyon para sa mga commuters. Ginibo ni Senador Pangilinan ang pangapudan kasunod kan patanid kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board na mawaranin trabaho ang maabot sa 60,000 na mga motor taxi riders kung saan kung dahil may pasa ang lay, may kinaraman sa pagkatapos kan o bago matapos ang 19th Congress. Paliwanag ni dating Senador Pangilinan na nakatalaan na magtapos ang pilot program kan motorcycle taxi sa Hunyo 30, 2025 kasabay kan pagtatapos kang 19th Congress na mahali ang legal na basihan para sa operasyon kan maabot sa 60,000 na mga riders na nag-aasa para sa indang kabuhayan. Sa ibong nalado, ang perpektong solusyon na namamatian may kinaraman sa krisis ng transportasyon. Sinabi ni Senador Pangilinan na dakula ang magigibo kan motorcycle taxi law para mabawasan ang oraldo na kalbaryo kan mga commuters. Apera sa trabaho para sa ribo-ribong mga riders, ipinag-insister ni dating Senador Pangilinan na hatod man kaini an abot kaya asin makaskas na option para sa transportasyon kan mga commuters. Kung inimaging lay, sinabi ni Senador Pangilinan na protektado man ang mga commuter kung in kaso magkaigwanin aksidente o daipig-asahan na pangyayari. Magtitiripon mga tugang ang 5,000 na mga senior citizens sa Senado ngunya na Lunes, Enero 20 para ipangapudan ang tulos na aksyon sa propestong ley na Universal Social Pension Bill. May kamabutan na magtaonin 500 na bulanan o 500 pesos na bulanan na pension para sa gabos na senior citizen. Malansar ang Senior Citizen and Prayer Rally na may kamabutan na inganyaron ang mga senador na tulos na maghiro sa propuesto, partikular na si Senador Amy Marcos. Sigon sa mga ini, dai naggiraray inaksyonan kan Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development na pinamayuan ni Senador Amy Marcos pun kan naaprubaran ini kan House of Representatives
kan Mayo 21, 2025. Sigon kay senior citizen Congressman Representative Mila Aquino Magsaysay asin pangenot na author kang House Bill 10423 na naprobara na kang Kongreso na daing kontrata o abstention o na daing kontra o abstention na ini ang issue ni Justisya asin malasakit mientras na maski personal nagkaordinar si Magsaysay sa senador para maisulong ang propesto, wala man siyang giraray na nag-schedule na pagdangog sa committee sa Gungunyan. Nagalaom si Magsaysay na may papasar sa giraray ini bilang lay, apisar kan maigpit na schedule dahil sigon kay Senate Majority Leader Francisco Tolentino, 8 session days na sana ang natatada bago mag-adjourn ng Kongreso sa Pebrero 8. Nagtutubod man ang grupong senior citizen na mga pagpasar kang propestong lay magtataunin tabang finansyal asin mas magpapahiling kan pagbidbid kan gobyerno sa dignidad asin interest kan milyon-milyon na gurang na mga Pilipino. Pigalauman pong idideklarar ang food security emergency sa maabot na Enero 2025 aldaw ni Miyerkules. Sa sarong press conference, ipinahayag ni Department of Agriculture and Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na pigalauman na mariresibi kan ahensya ang kopya kang resolusyon na nag-aprobar kang rekomendasyon na nagdideklarar ng food security emergency asin pag-aadalan ini ngunya na Lunes sa Good Martes. Serarom kang lay na nag-amyandar sa Agricultural Tarification Act o Republic Act 12078. May poder ang Agriculture Secretary na magdeklarar kan food security emergency sa bagas dahil sa kakulangan ng supply o kaya dahilan sa palabaw na presyo kan bagas. Inotang ipinaliwanag ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na justified o makaustis ang deklarasyon kay dahil iguang supisyenteng datos para suportahan ang naging lakdang. Sinabi ni ASEC de Mesa na ang propuesto madeklara in food security emergency dahilan sa extraordinary increase nin bagas asin dahil paman minababa ni gusto ang presyo kay ni apisar kan pagtakras kan tarifa para sa imported rice. Inako mismo ni House Secretary General Reginald Velasco na bako pang supisyente ang suporta kan mga kongresista sa mga isunumiter na impeachment complaint labang kay Vice President Sara Duterte. Sigon kay Velasco, mantinido sa anom na kongresista nagpahayag kan sa indang bilog na suporta sa tulong impeachment case kontra kay VP Sara. Malabog pa ini, sigon sa iya sa numero na kinakampang pa o kinakaipuhan para padagos ng maghiro ang impeachment trial. Idinagdag pa ni Velasco na kinakaipuhan ng 154 na boto para hali sa 308 na numero ng House members para makuha ang majority votes sa plenaryo, mantang 16 hali sa 30 boto para sa miyembro kan Committee on Justice. Piglina ko ang House Secretary General na sa oras na magpalyaran ng impeachment cases kontra kay Sara Duterte o VP Duterte, sarong taon pa ang bibilangon para sa giraray na makapagsumiter ng bagong impeachment complaint sa sarong opisyal. Sangon yan, pigahalat ni Velasco ni kaapat na complaint bago ini may pasar o isumiter sa opisina ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Isinumiter na sa Kamara de Representantes ang sarong lakdang para i-live stream ang sesyon kan Sangguni ang Bayan tanganing maraman kan publiko kung ano nangyari sa purpestong live streaming kan Sangguni ang Bayan Session Law o House Bill 11294. Tinawanin doon kan author kay na si Party List Representative Bronzalo ang importansya na maaraman kan publiko kung anong pigigibo kan sa indang ilihidong opisyal. Amyendran man ang House Bill 11294 o ang Section 50 as in 52, Chapter 3 kang Local Government Code of 1991 o Republic Act 7160. Sigon kay Salo, sarong demokratikong nasyon arog kang Pilipinas, kay puwan na magpakusog sa accessibility, inclusivity as in pagiging baliktad o biklad kan government processes o governmental processes
Siniguro Manisalo nan Senado asin Kamara de Representantes magla-live stream kan sa indang sesyon para maraman kan publiko ang man nangyayari asin kung paano nabibilog ang propestong nagiging lay. Sinabi kang kongresista igwa naman na nagibo ka ini arog sa Lawag City Council sa Ilocos Norte. Ang propestong lakdang nagtaon doon sa importansya sa paggamit ng digital technology para darahon ang gobyerno nin mas harani sa tao asin pagtalaan din halangkaw na standard asin serbisyo publiko sa Pilipinas. Bareta mga tugang sa luwas kang nasyon, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may pigro builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Diday, diday ko, diday, diday ko, diday, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagmakulog siya sa probinsyang Albay. Ngunyan sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yan si Diday ko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax.
GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang bareta ngunyan sa ibang nasyon, dinagdagan po kang Seoul Western District Court ang detention ni impeached President Yoon Suk Yeol sa kahaditan na tibaan rawton kainiyang ebidensya kontra sa iya may kinaraman sa deklarasyon kainin ng martial law kan Disyembre 2024. Ikinadagit man inikan ginatos ng mga suportadores kan dating presidente asin nagwalat nin mga raot na bintana asin raot nin pintuan sa building kan korte na yon tuminambara sa mga autoridad pagkatapos ka nagkaperang oras sa pag-anunsyo kan extended detention niyon. Ginatos man ng mga pulis ang tulos na uminaksyon sa naging protestang inikan mga suportadores kan sa endang presidente kan dating presidente na nagsasabing sarong unfolding situation ang naging pag-atake kan mga ini sa korte. Sa ngunyan, mantinidong nasa kustodya kan Seoul Western District Court siyon sa pasilidad nin kadagdagan na 20 aldaw. Mientras sa sinabi kan mga abogada niyon na si Attorney Seok Don Yoon na bako ini ang gusto asin pigahagad kan dating opisyal. Nagpagiramdoman ng abogado sa mga taga-suporta niyon na dahil na pagpalalaon ang sitwasyon dahil posible ining makaapekto sa future trials kan pinatalsik na presidente. Business News. Business News. Mga tugang posible daw na maka-recover na ang pork supply sa nasyon sa masunod na tulong simana. Sigon sa Department of Agriculture, sigon kay DA Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na dakulang konsumo sa tulong simana na makaagi ang holiday season kaya medyo nagbaba ang pork supply. Ngunyan, sinabi kan opisyal na ang pagbabalik na sa normal ang konsumo kaya posibleng magitaas na ang supply nin kaning urig sa masunod na tulong simana sa tabang man kan padagos na local production as insufficienting volume nin mga imported pork. Idinagdag pa niya na maski limitado ang supply ng kaning urig sa presente, pero mantinidong estable ang supply kan iba-ibang mga merkado sa nasyon. Sinabi kan DA na mantinido manggiraray ang epekto kan African Swine Fever o ASF sa hog industry sa nasyon. Health news, mga tugang, ang importansya kan pagbakuna ng HPV vaccine sa mga babaeng edad na 9 sagkod 14. Iyo daw ang pinaliwanag kan mga eksperto sa salud. Aramon ta daw ang kahalagahan kang HPV sa report ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Nag-abiso mga health experts sa kinaban na mga babae, lalo na ang mga may edad 9 sagkod 14 anyos, dapat mag-resibi o magpatudok ng human papillomavirus o HPV vaccines tanganing mapreventaran ang cervical cancer. Sigon sa World Health Organization o WHO, sa nasabing mga edad, pinakamakusog ang immune response kung kaya epektibo ng ang vaccine. Pagkonsulta sa indang mga health workers o medical doctors para sa magkakalig ng impormasyon, dagdagbagan WHO, ngunyan na pinag-asiselebrar ang Cervical Cancer Awareness Month. Alisa News by Sinibosin Bardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, aramon tadawan mga headlines o kaya ang mga bareta. Sa kamugtang kan kampanahon, kasabay po si Ariel Samudio. Para po sa tuyang weather forecast ngunyan na Lunes, nakaka-apekto ang northeast monsoon lalo na duman sa northern and central Luzon, matinaban sa ibang parte kang Luzon. Ang Kabikulan nilalawan man sa maghapon ang bagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. Alagad niya kamanan tsansan ng mga pulo-pulong maluyang pag-uran. Matamtaman na duros na halis sa pagting sirangan na matian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinatigagwat kang temperatura ngunyan na maghapon 23 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:12 ngunyan inaga, masulnop at siya na alas 5:40 nin hapon. Alam po sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio.
Mga tugang sa inyo pong nadangog ang GB News Express. Sa pangalan po ka nagsurat kan Bareta sa News Base kan DCGB. News Director Mario de la Cruz. Kasabay po si Jenny Valleran. Asin po si Angel Mostaza. Siring man, nakaiba niya to ang mga report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa bagong Legaspi, Ismail always. Happy Ismail. Check this out. Hisham Ismail sa Legaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño. Sararo kita, Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Extra strong. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kantesda asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Sandali lang. Nagdadali na sa antukawan tapairarom na. Nagdadali nas. Nansa tuyang tukawan pairarom. Alright. Gusto sabihin, nagagabat kayo ako Chief Ramiradi. Gusto sabihin, nagagabat kayo ako adi. So kung nagagabat ako, ay maray tabi palanjing tay ka nagigian ka adi. Marayon ka man na lalaki ka. Nagigian ka pala. Ako nagagabat. Alright. Bueno, mga tugang, digdi mo na kita. Sandali lang. Sandali. So mga, ipasensya na po sa ibatang mga greetings palan. Dahil ko nabasa. Good morning kay Dr. Glenn Isip. Yan, ha? Dr. Glenn, good morning, tabi amigo. Dr. Glenn Isip. Yan. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang yan na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tangani pong mga tay,
kay puan po na sabayan ng protecsyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin proteksyon kan atay. Ini mga tugang may silimarin. Nahali sa herb natural kaya ligtas ang silimarin kang Liver Aid. Antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwede na mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig manuminom o dae, mas maray mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Ini po nakakatabang sa pagpugol o nakakatabang man sa pwede na paghubag kang atay. Asin pwede man na makatabang para maputuhiran ang atay kontra sa danyos kay ni. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, abakal mga tugang sa mga botika nationwide. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Aramon ta daw ang mga balitang kahindik-hindik, balitang kagilagilalas. Mga tugang sa programang Morning Hearing. Ang balitang ito ay masawa, huwag pong gagayahin. Aramon ta daw ang istorya, may kinaraman sa aramon ta daw ang mga headlines kan mga istorya ni Joshua. Good morning tabi kay amigong Ray Bachelier. Yan, good morning amigo. Mabuhay. Tabi sa imo amigo dyan, Manong Ray, maray na aga. Asaka kay Manong Abel. Good morning tabi Manong Abel. Ano tabi ang sabi kan sa Kristan kung nahiling niya si iko sa kisame? Ini man si Francis Jim na may reaksyon ka palang kasi bago duman sa paningit sa Morning Hearing tadi. Hello Joshua. Oha. May problema ang messenger ko. Dahil nakakasend so, headline. Nata. Sabihin ka, dahil kang load. Gari mapasalita na. Ha? Mapasalita na. Yung nga ni... Tarami na si Kwan o to si Kwan na padalang kang cellphone na bago. Salamat po, Ninong. Tarap, si... Naka-schedule na? I-advance na? No. I-advance na. May advance. Wala, may schedule ka na tayo ng apod mo. Arin naman. Oh. Baka madamay si Ninong. Baka maimbestigahan si Ninong. Ano nangyari? Sister daw ine. Ay, good morning palan mo na Bipe. Sa batiyong ko lang palan mo na. So, avid listeners mo, family Dinglasan sa Bagtang Candaraga Albay. Pamilya Dinglasan? Opo. Ang aki niya si Mark? So, sumatsurahon? Mark Anthony? Ang aki niya si Mark Anthony? Good morning, Tabi. Kumusta na kaya si Cha Marina? Kunyan. Lively always. Okay man. Bunas pamilya Dinglasan na. Good morning, Tabi. Sasa Indo. Okay, ngunyan. Sisay daw ide. Na? Ilihidong opisyal sa Sarong LGO. Ano? Ilihidong opisyal sa Sarong LGO. Tigkakaralwagan. Ha? Tigkakaralwagan. Na? Pang Facebook man sa nangaya ang serbisyo mo. Gari talaga ko ki mga arog ka yan. Ata? Madaman sa rong pagdiripon mas Facebook. Pagkatapos minahali. Ni magwalat. Dela makawalat. Kaya malibugod sa payo. Madaman sa pistahan, di makawalat ka sa rong pangbuti lamang. Wara nga ya. Ano nangyari? Sigon sa mga nagdalakop na istorya sa mga sityo. Ano da? Ining si Madam Pano Pirme. Ki? Pano Pirme ang Facebook.
Paano ang Facebook? Kan pandok niya na nag-attender sa sesyon Bata sa TikTok mo niyan, dahil na. sa US. Dahil sa US, pero sa Pilipinas, sigwa pa. Guwapa. Oo, ngunyan. Paano ang Facebook kan sa iyang pandok na nag-attender sa sesyon. Tapos? Pero pag nasa sesyon talaga, dahil man dapalan ini, nagigirom lamang. Nga iling muna yan. May beses, tinatapos na lamang ang sesyon. Dahil man lamang nadangog, ang busis kay na Bakan mga po siya sungaya, attending a regular session today. Hi. Bakit ko narong ganyan? Tapos, bago maghali sa harong, OTW to our regular session. Yan. Pagkatapos naman, ma-selfie naman, session regular terminated. Session regular terminated. Thank you for your comment. Ano tada? Pag sa Facebook, marayon da ang paghilingon, garong aktibuhon. Pag sa tunay na sesyon, may bisis, na dahil man lamang kiambag. Sige man sa nadakay niyang hagab. Sige hagab. Ano ba yan? Baka nga ya. Baka na buboring siya kan diskusyon kaya sige hagab niya. Siguro nakasabay. Baka nagbuboring siya, makaburingon man ngayon. Sabi ka na dango ko, makaburingon. Makaburingon man ngayon yung ororon. Ano man yan? Ang magtakad yung ororon. Tapos, baka nga ya. May kubal na ang lubot ka tutukaw. Nagpaparanos ang liway. Today man nagtataram. Kaya dahil maiwasan, nasa laog kan munisipyo, kada bes na maagi ini, ang pagtalikod, lilibakon. Uwi na naman yung superming mapormahon. Pero hagab man sa nang hagab, pagyaw sa sesyon, dahil man lamang nakakatindog, dahil man nagtataram, committee on silence. Pero most active, pag nasa Facebook na, doon ako, nagsibag man ang kiyes. pag barrel call, pumako present. The Honorable Jos Babino, present. Ayun na sa ito. Any comment? Nor your honor. Ano ba yan? Sabi kan ko lalapnit. Meron ngayang makasupugon man. Aktibuhon pag sa camera. Iyo. Pero pag sa trabaho na, meron na ngayon kanta ni Freddy Aguilar na ulag pipi at bingi. Baka pipi lang. Hindi naman siya bulag. Baka. O pwedeng bingi. Pero hindi talaga siya bulag. Hindi. Ano sa Tagalog ang bulag? Bulag. Hiwalay. Bingi sa Bicol, bungog. Ang bulag sa Bicol, Bicol ang bulag eh. Hindi ko nitaram sa roto. Baka mapasal ang pag-pronounce ta. Baka mapasala kita. Ngunyan. Goodbye. Nasusulisitan man dahil na yun, no? Bira nga rin mailing man minsan. Di na ko nga ni magpapara. Surulisit man daw. Kapag dahil kita natawan, may napunog lamang lugod sa buot. Iyo baga, di na ko magpapara. Ano yun, di na magpara surulisit dyan sa kwan. Nagugulpi man. Di ba? Sige, sa andro laglugod. Ata na nga niya. Ang pigasabit Kaya kwan na lang, di masyado makasulisit. Kasabon nga, may nag-agi naman sa harong, minahagad, gadagiton pa. Sa bawat nilalang ay may bulag, may pipi, at may bingi. Yung man ang ganda, no? Yung paligid, ating gabing walang hanggan. Anyo at kulat. Ulit.
ang iyong paligid, ating gabing walang hanggan, ng buhay ng mundo'y Sala naman ang fight. Binago na sa lyrics si Freddy, ani? Binago na sa kanta niya. Binago na pala. Okay. O, sige. Tuha. Joshua, goodbye. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw iyan. Hello? Yes. Nakontra ko daw pagkanta mo. Ano? Nakontra ko daw pagkanta mo. Baka ma-react naman si Dr. Alan Lucanyas. Tabi nga yung nag-init ang kinagkaper ang aldaw. Tagalog ba kan buta, bulag. Bulag. Sabi ko kan bulag. Separado. Separado. Kaya malibong ka pag ano. Awinda. Makalibungon man paminsan. Oh, okay. Sige, Migo. Salamat. Diba? Makalibungon man paminsan na di. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Sige, good morning Tabi Henry M. Pakibati po happy birthday kay Helen Mano ng Upper Sipi, Daraga Albay. Galing po kay Ate Salve, Kuya Boy, Cesar at sa pamangkin na si Yang, Yeng, Gab, Ella at kay Elise. Yan. Okay. At saka good morning Tabi. Okay, ito. May reaction digdi. Halabaong pati. Yan baga Sir Henry na pigdataram ko sa imo dati na dapat magkaigwa ki ordinansa o resolusyon ang city or province na magkaigwa ki accountability ang bawat telco. Taday sinda pakiaram sa mga wire ninda kaya nangaya kaya na or basta na sa naikabit. Yan baga suggestion ko na magkaigwa ki color coding ani ma-identify kung sisay na ang mga wire na nagkakaya-kaya naan. Kaso dahil man nagiginibok ang mga legislative kan province or city or municipality. Ara mo, yung baga, naramdaman ko ining question mo Tabi na ang mga telcos dapat may color coding. Di ba? Tama ka po dyan sa imong sinabi. Ang durat na ikos ang apod kurasmag. Kasi pa reaction kasi ako sa paningit ini. Happy birthday kay Annalyn Navora Panesa today, January 20, 50th birthday from Marcy Mimay Almeida ng Padang, Legazpi City. Yan. Alright. O sige. Happy birthday po sa Gabos. Baka po pwede mapalap ulit MRF sa market site po. Yaraon manggaray talaga ay naiko po. Bata may namamahaw. Ano ba yan? O sige, tayo papalap na ha. Ang bulag po Sobuta. Okay. Sige. Good morning. Happy silver anniversary kay Gina as in Edgar Canbaybay. Happy anniversary Gina and Edgar ng Barangay Baybay. Sabi ni Dr. Alan Lucanyas, nag-iinit na ngaya. Okay, salamat Dok sa pagiramdom. Alright. Okay, di. Yan ang mga session na yan kansang ko ang bayan. Panlunsod. Gari, maray man itong naging pigosulong niyan sa batas sa kung House of Representative na ang session kansang ko ang bayan, mga tugang, i-live stream. Kung sabihin, ipahiling sa Facebook, ipahiling Tabi sa, ipahiling kung ano man na social media app iyan, nganing mahiling kan mga tao kung ano po ang pigigibo kan sa tuyang mga konsyal. Tama ito. Ako yun ako duman. Na pinagsusulong mga tugang sa House of Representatives kundi gari malabo ining ma-approve. Nin basta-basta matapos na po ang sa indang sesyon, dapat kang inot pa ini i-final. Pagkapon pa ko ta ini. Hello? Hello, good morning, BP Tabi. Good morning, Migo. Speaking of telcos, Ikaw baga, may approval bagaan sa city o province o sa munisipyo kung makabit ka sa mga poste, di ba? Oo. O nata din niya na monitor na may do's and don't iyan. Aha.
Ikaw sasabi yun, ang pag-implemented na kaan, dahil na pag-implement kayo, tol. Iyo Kaya baga. ka nagari ng mga spaghetti. Iyo. Uto ko ta migo na ang linya may color. Kundi sa manufacturing iyan bako, di ba? Ang ka-deficient naman. Pero ang dapat yun na, pwede yun na sinyalan yan. Ayun, may mga color coding ang iba kan, may blue. Oo, bugtakan. Itong tapos pula. Yan, oo. Galing araw mo, kung anong, kung cable TV yan, dapat araw ka ng kolor. Ayun. Oo. Pero dapat ko tabag BP yan. Pigka banin daw, bako may surat yan. Kuta na. O, Oo. ang punto doon, ano ang punto sa Kuya BP, nagsay lang ako, no? Pag ikamalaw ka digdiyo, maski ka mag-national siguro, kay po ano ang mayor's permit, tama? Iyo baga. LGU. Yung mayor's permit, ano ka, kaya telcos, makabit ka kang kuyan, may permit ba yan? O pwede ka nang kumabit? Oo, sarupa yan. Di ba? Diba? Punta duman BP, Oo. especially sa mga interior, mahilig mong mga kuyan kang internet. Oo. Grabe. Masamukon, migo. Masamukon, tabi. Oo. Matalay mo pwedeng yugyugon. Ang tapag, Nakita ko na problema sa city, kung paraanon mo yan. pag yugyug mo pati yan, baka kung maraot sukataning mo, nakaiwal ka pa. Hinirap mo kayo suli niya, may. Ako na problema mo? Okay. May makaiwal ka na lugod. Nanggad. Okay. Dapat ko nabiborhan ko takan. Inaprobaran nila. Ini ang dapat tinugibuhon. Yes. Oh, takong dahilan tingin bak rason mo yan. Mga bagulbulon kaya, di ba? Mapagalon! Yun ang ulitan sa TBP. Ano yung pag-implementasyon. Yes. Yun ang pinaka-important, yung pinaka-kuyangkaan. Okay. Kung nag-implement kita kitultul, di kita maarugaan. Yes, tama. Okay, salamat. Yan. Yan, kailangan ng mga maray-maray nga nito, may magkapirang particle legaspi na maray ang pagkaalikon kan buyer. Inarayos na yan eh. Pero sa iba tabi, sa mga interior, palaog dyan sa mga subdivision, mapagalon. Alright, good morning Henry M. Tama po yan, agree ako dyan na dapat ang sesyon kan bako lang sanggun ang bayan, panlunsod o magin sanggun ang panglawigan, dapat po yan naka-live streaming kung bako naka-live lamang sa radyo. Pero magbayad sinda kon sa radyo, ta sayang kang airtime. Tama? Ayos ba rin niya? Migo, giribuho na ang tinampo sa 3rd District pon ginubatan sundo sa UWAS, paging DPWH, magiro na sinda, tabing mari ang panahon. Salamaton. Yan. Prime water, 5 aldaw nang warang bulos tubig sa Salvation 4. Pakipabulos man tabi. Ano na yan? Napapagalo na kita, boy. Happy birthday pa lang kay Bayaw. Boboy Clemenya. Yan. So mga day po nakakaisi kan sa iyang tunay na pangalan, padon niya pong pangalan, Rolando. O baka sa mga klase dyan sa Divine Kampanahon. So iba mo din nakaisi. Kumas minbid sa, di ko nangaranan, apod sa ibang ngaran sa iya. Happy birthday tabi, brother-in-law. Dyan sa Indako, sa lingko gari, taon gari, may traffic dyan sa may Palaog sa Gaisano. Kasi preso, caterer dyan, saan mabugtag? Sa tinampo kayo, dinay ko. Siguro, hanggat man siguro permit sa barangay. Boboy Clemenya, Kuya Boy, happy birthday tabi sa imo, ha? At saka, happy anniversary to us. Perang taon na kami ni Mrs. Pwedeng anniversary mi pala niya ni Mrs. Salbata na wala lamang kita, Jing. Ano pwedeng baro-barohon ta lamang? Hello, Noel? Happy anniversary pala. So, importante yung kung tatara mo. Alingawag ko. Iyo nga ni. Perang taon na daw kami ni Mrs. Patreba ya, katibad masamo-samo ka. Tuminagal baya ako. Day, sala. Tuminagal baya siya. Nagtagalang baya ka mong duwa. Nagtagalang baya kaming duwa. Oo, yan ang pinakakon. Oo, yan. May problema ka. Yun na nga ni, bata gari mata na, tama-flag ceremony ito. Siyempre, malad ka mo ba? Yun na nga ni. Pag duwa, mapabihon ka. Nanggad. Blessing bagan, baby. Dapat i-celebrate. Ang pabihon gud sa mga barkada naman sa nano.
Ako dyan sa istasyon. Oh, ang suwestyon mo, marauto na naman na. Abunara na naman ang suwestyon mo. Ah, Ako nagbabalos ba dyan at yung papabunan? abunara na naman. Masarap mo ba kayo sa gilid magaw kang St. Rafael? Pumuno ka na, Will. Pumuno ka mga suwestyon mong Ay, Ramon, baby. Nasa mo. Bye-bye. Thank you. Will na ni. Oh, thank you. mo ng lalaki, di makan chow pa. Masirapon nga siya. Oh, bueno. Pera kami, garo 27 na 28, 27. 27 kayo, so mato ako. After 1 year kami. After 1 year. Basta, araw kaya, no? Happy anniversary, tabi. Baby love. Pag baby love, pagkaragya dyan makapasala ka. Basta, ang birthday mi kaya, ang anniversary mi kaya, birthday man ni Bayaw. Yan. Boboy Clemenya. Happy birthday. Mga tugang, salamat kan sa iyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa ng hapon. Takot ang pag-restoryahan naman. Mga tugang sa tuya. Tabing programa. Thank you. Sabi ni Uncle Boy, good morning tabi Uncle Boy muna kay Auntie Nor dyan sa TV Albay. Auntie Nors at saka kay Uncle Boy. Happy birthday nga kay Boboy at saka happy wedding anniversary. Yan. Good morning tabi sa nang magagawin dyan sa TV Albay. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye. Maray na aga mga tugang bareta alas 7 po. Susunod na. Baby, when I met